Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua txhua tus. Ntawm no kuv yuav coj peb mus ua saib kuv cov ntoo uas xws li tsob thib ib ntawm no yog maiv dus lais, cov tau kuj loj kawg kiag lawm thiab. Lub sij hawm no yog lub sij hawm uas kuv yuav mus npaj luaj cog kuv cov ntoo uas maiv dus lais thiab ntoo maiv qhaib nyus. Tsis hais leej twg li, yog tias koj tsis nyiam cog xyoob cog ntoo koj tsis los koom kuv los tsis ua cas, tab sis kuv caw peb cov uas nyiam nyiam uas cog xyoob cog ntoo tham mab xaj, ces los peb mus sib cog saib seb cog tau zoo li cas yom. Xws li tom qab tom no uas kuv yuav mus thaij rau lub sij hawm thaum uas kuv twb luaj tau teb tib si lawm, es npaj cog lawm xwb. Xws li ntawm no yog thaum lub uas 5 hlis ntuj vas thib 19 xyoo 2021. Hnub no yog ib hnub uas tshav kub kub kawg nkaus li, thaij tsis tau zoo, xov tooj phem phem ces thaij tsis tau zoo pes tsawg. Nyob li nag hmo kuv twb cog tas cov ntoo lawm, tshuav li cov ntawm no lawm xwb. Kuv cov ntoo no muaj xws li ob hom, maiv qhaib nyus thiab maiv dus lais. Tsob uas siab zog ib nplooj me me ntawd ces yog maiv dus lais, twb cog tag ib txhia lawm ces twb cog rau tej nram no tag li lawm. Cog los mus twb yuav tag kuv thaj teb mus rau puag pem no. Cov ntoo no ces yog ib co ntoo uas siv lub sij hawm ntev ntev, nyob raws li Thaib hais mas yuav siv lub caij lub nyoog xws li 30 ham 40 xyoo mas thiaj li loj zoo kawg ua vaj ua tsev ces uas thiaj li tau muag. Tab sis mas kuv yog ib tug neeg uas kuv nyiam nyiam tham mab xaj ces kuv xav cog xwb, yog tias koj tsis nyiam los tsis txhob muab cog nkim koj thaj av. Ntawm no ces cog tau cov ntoo rau hauv lawm tab sis mas me me aiv ces thaij no ces nej tsis pom zoo, tsis pom hais tias tsob ntoo cog rau qhov twg. Xws li tom qab no peb kuv twb cog tag lawm, lub sij hawm lub caij lub nyoog kuj dhau mus ntev ntev lawm. Yus neeg ua dag ua zog ces mus lawm tsheej ob peb hlis mam li tau los tsev ces tsis tau los mus saib li, tab sis uas lub sij hawm no ces nws twb yog lub 9 hlis, kuv twb cog thaum lub 5 hlis vas thib 19 lawm, tab sis mas lub sij hawm no nws twb yog lub tub 9 hlis, txhais tau tias lub thaib 8 hli lawm, twb tau peb lub hlis no lawm. Yog li ntawd kuv coj peb sawv daws mus sib cog saib seb ho loj li cas lawm thiab. Xws li ntawm no, uas tsob ntawm no nws kuj loj tau zoo nkauj kawg, thaum cog nyuag khuav siab li ib nyuag dos xwb tab sis kuj loj tau zoo nkauj thiab. Ua tej me nroj me ntsuag no mas loj tshaj plaws li lawm. Lub caij lub nyoog uas thaum kuv tuaj luaj no ces fab fab tsis pom ntoo li lawm na, vim tias ntoo tseem me me aiv nroj siab tshaj lawm. Kuj cog ib co nplej xyaw thiab ces cov nplej los zoo zoo tag kev thiab. Xws li tsob ntawm no nws kuj siab txij li yus tej qhov ncauj qhov muag kuj yuav txij yus nyov lawm thiab. Ho ib txhia ces tseem me me, tsob loj ces loj loj lawm, tsob me los kuj tseem me me tag kev xwb. Xws li hais tias uas tej tsob ntawm no ces nws kuj loj tau zoo nkauj mos nyoos thiab. Thaum cog ib nyuag dos xwb tam sim no nws kuj tshoom li ib ob dos ntxiv thiab ces kuj yog loj zoo nkauj lawm. Sib cog saib hais tias xyoo no cog tau peb lub hlis xwb nws ho loj li no es nyob mus rau lub xyoo tom ntej no ne ho kuv mam li coj peb tuaj saib seb txwm ib xyoos kiag seb nws ho yuav loj siab npaum li cas. Yog cov ntoo no ces yog yus nyiam xwb na, muab hais mus hais los ces yeej hais li qub xwb, tab sis yog koj tsis nyiam txhob muab coj xiam koj thaj av, tsis tau ua pham li dab tsi rau koj li. Yog li ntawd peb los saib xws li no lawm xwb.